Maoni ya malawa yanzanga dzulo ndinatulutsa ma video awiri omwe ndimalankhula ubwino wa nzika kupereka misonkho m'dziko lathu lino. Polankhula kunena kuti kupereka misonkho imeneyi kumathandizira zitukuko zosiyanasiyana m'dziko mwathu muno. Ndalandira ma comment osiyanasiyana okhuzana ndi ma video amene ndinatulutsa, potengeranso kunena kuti tikamabwera pa social media pano timakhala ndi ma fans osiyanasiyana. Chomwe ndapanga noti kuona kuti pali lack of communication pakati pa MRA ndi anthu. So video hii ndimafuna ipite straight ku MRA. M'dziko muno tili ndi anthu a mitundu yosiyanasiyana, zilankhulo zosiyanasiyana. So kugwiritsa ntchito language imodzi pofuna kufalisira uthenga wa electronics invoicing system sikungathandize. Pali misunderstanding pakati pa uthenga omwe uli ndi MRA pa zamakina awo anyowani ndi anthu. Tizindikire kunena kuti pamene tikubweretsa system ya nyowani, system yonso yomwe ikukhuza nzika za dziko lino komanso za mayiko ena, pakuyenera kuti tiyang'ane ma areas onse azilankhulo like imene timapangira campaign. Mutha kuona kuti campaign anthu aja timafikira ndi chilankhulo chomveka bwino chokuti wina aliyense amachitani kuti amachiziwa. So ndikukhulupirira nayo kuti ku MRA kunalembedwa anthu osiyanasiyana a mitundu yosiyanasiyana, moti kugwiritsira ntchito anthu ngati amenewo. Ngati munthu wina ali kuhewe uko, mpitireni ndi chilankhulo chonena kuti kuheweko akachimvesese. Munthu wina ndithu ndi nsena, mpitireni ndi chilankhulo chonena kuti chilankhulo chake chachisena andi uthenga wanuwo ndikukhulupirira kuti ukafika. Wina ndi muyawo, mpitireni ndi chilankhulo ndithu chomwe amachilankhula kumeneko kuti athe kuchimvesesa chinthu cha mosatani kuti mosavuta. English ikhale pomwepo, chichewa pomwepo. Ndikufuna kunena kuti yani zimenezi zitha kutanthauzira kunena kuti mauthenga athu aja afalikire mosavuta, komanso anthuwo usangokhala uthenga chabe koma kuti anthu osautani kuti amvesese. Amalawi anzanga, MRA pobweretsa makina atsopano a electronics invoicing system, makina amene wawatu sakuphinja munthu wa business. Misonkho imene ikunenedwa apapayi opereka ndithu ndi munthu ogula, customer amene amapita mashopu aja kukagula zinthu zosiyanasiyana. Chomwe chimachitika ndi chonena kuti eni mashopu amwenye ngakhalenso nzika zina za dziko lino zomwe zimapanga business, ngakhalenso nzika zina za mayiko ena sikanati amalonda sikuti ndi amwenye okhoka. Umatha kupita mmene mujamo kukakuuza kuti chinthu ichichi ngati tikudulireni risiti ni ndalama mwakuti, koma ngati sitikudulireni risiti ndalama mwakuti. Ndalamazo akati asakudulire risiti amakuuza ndalama yotsikirako. Kwa iweyo ngati customer amenenso ndithu uli nzika wa dziko lino, ngakhalenso nzika za mayiko ena, ifo ngakhalenso nzika za mayiko ena zimatha kumapita m'mashopu kumakatani kuti kumakagula. So zimenezi munthu umatha kusankha kuti ndipaseni, musandipase risiti. Iweyo umaona ngati kuti ukuthandizika, koma umakhala ndithu ukubera dziko lako lomwe. Kandalama kamene amakuchosera kachako kunena kuti ngati tikudulire risiti ndalama izi, ngati situdulira risiti ndalama izi. Kandalama kamene achako ndi kakang'ono kwambiri. Aino aja mashopu aja ndi amene ndithu amakhala ngati kuti akutolerako msonkho waukulu.
misonkho ya dziko lino imayenera kutoleredwa ndi yani kuti ndi boma, koma zinasinthika ambiri amagwirisira ntchito eni mabizinesi kumatolera misonkho ija pomakubwerera ndi mawu amene amaoneka ngati kuti ndi okoma kumanena kuti cha lisiti ndalama mwakuti, chopanda lisiti ndalama mwakuti. Zimamveka bwino potengera kunena kuti mapezedwe athu a ndalama anziko muno ndi otani kodi ndi ovuta. Umaona ndithu ngati munthu akukuchosera chinthu chichacho mwina 1000 chinali cha fisayo kapena cha 10000 akukuza kuti ichi chitika kugulisane ndi lisiti mugula 10000, opanda lisiti mugula 9000. Timayiona kuti 1000 ijayo ndi yayikulu, koma simukuziwa kuti kodi ngati 1000 akupereka kwa ine kuti andichosera, nanga kodi munthu uyu mwini shopu uyu wapindulapo pa msonkho umenewu ndalama zochuluka bwanji? So electronics invoicing system ni njira yomwe yabwera kufuna kunena kuti zinthu ngati zimenezi zisamachitike, chifukwa yoti zinthu ukamagula zinthu zija zidulidwa automatically ngati mmene timachitira ndithu, like kuti pamene tikutumizira zathu ndalama ku Airtel kapena Mpamba, makampani amene aja amaduliratu commission yawo kunena kuti ngati mukutumiza 2000 ife titengako ndalama ka commission kathu aka. Zimachitika automatically. Izimene zizi nzomwetu ndithu MRA ikufuna kuti izipanga pa mabizinesi amene amachitika mdziko muno. Timvesese amalawi anzanga amene mwina atikutengedwa kunena kuti tizikapanga ma demonstration ngakhale mibindikiro. System iyi sikupereka chipinjo kwa mwini shop. Akulankhulanso anthu ena munjira zosiyana-siyana kunena kuti yayi malonda athu akumalawi kuno timakonda ndithu zokambirana. Zokambirana ndi kuti pamene popo ngati makina amene akubwera kukambirana palibepo. Tizindikire izi. Kukambirana ako ndizoona malingana ndi mmeneso malonda athu mene amatani kuti amakambirira amayendera, koma maiko anza athutu amagwiritsa ntchito once ngati ndithu tikukhulupirira tonse timatha kulowa mashopu ngati mene ndithu chilili Chipiku, Sana, Shoprite. I think pamene wapita pachapo sininaonepo ndithu kunena kuti ngakhale ndithu tachosanika 99 tambalaka kuti mwina ndipereke inayi. Ayi, tiphunzire kuti kupanga malonda munjira ngati zilizo kodi zimenezo. Ndizomveseseka anthu ali ndi fundo zokwanira kunena kuti ngati zili choncho ndi kuti kukambirana kuchasotu pa malonda ndichosereni nditani nditi palibe. Ndizoona, koma si nthawi zonse zimene chazo kukambirana tisakutenge ngati kuti ni njira imodzi yakagulidwe kayane kodi kakatundu. Ayi, tiyeni tilipire misonkho ngati ifeyo nzika, chifukwa misonkho imeneyi imatithandiza ifeyo munjira zosiyana-siyana ngati zitukuko zomwe zimabwera mdziko, chifukwa chonati boma lili ndi ndalama loti lithakwaniritsa kupangira chitukuko. Nkhawa zambiri za Malawi zimagona kuti ngakhaletu tikudulidwa misonkho imeneyi koma ndalama zake sizimatani kuti sizimaoneka chani kodi mdziko muno machitidwe ake malingana ndi kuti anthu ena ake amazitenga ndalama zija munjira yosayenera katangale. Izozo ndiye ndivuto kuti lomwe munthu wina aliyense sangalitsutse ku Malawi kuno. Komanso mwina apa patimvesesane bwinobwino. Benefit sima amapeza si aino ake amashopu okha pa monga nkhatimeti ukambirana nkhani ya makina wa electronics invoicing system. Pali mashopu ena amapanga zawo kambelembere. MRA aja amene amakana zungulira amatha kumaziwa ndithu kuti shopu ina yake pakupangidwa ukambelembere mwakuti anthu